O bukuk khorok sana nasik lagi di skiri masing sa si bewar jaga si han holok tongka. Adi. Ira ikon bahasa ira. Itu katanya kakak abin kakak Hello bhai apsong o video no je share khai mansak phat share khai di blai ni kiri masingsa o video je nogo siri nai rok sibai hoskai tongbai di baksa borok tabuk bo saibiya ko suini sago busuk bisak to tong sui busuk kiri masingsa suini sago busuk bis tong suini bua hapka hangke sui hainong thango o bukuk jo khoroksa sibai warja goi nasik de sui haikene holok tongkha norok khana bai khana agino sui kaboro warja kha hangke sui haino khai thango sui haikene hologo sui haikene pongo hangke langkaban chia thubu thuyo doctor langya hangke tabuk to bithirok doctor sanamjak khana o video no phat share khaidi joto borok ni aro no pirjak na angthon ngai suini sago obo hai rok phai tongo tabuk sui kobro bai warjak kha hangke sui haino angi thango o je sui warjak nai bini yasko rok nangkha hangke te bini buar rok nangkha hangke bo solowoi thango balaina kirima singsa Adi. Ira ikon bahasa ira. Itu katanya kakak abin kakak